E schéine gudde Moien, mäin Numm ass Alain Dun an ech wollt mat Iech e klengen Tour duerch d'Gemengeverwaltung maachen an Iech alleguerten d'Servicer vun der Gemeng virstellen. Momentan schaffe bei eis op der Gemeng 47 Mataarbechter, dovunner sinn der 25 am Sekretariat an 22 am Atelier. Hei am Populatiounsbüro schaffen 3 Mataarbechter, de Vince, de Ronny an d'Barbara. Am Populatiounsbüro ginn ënnert anerem déi nei Awunner aus eiser Gemeng ugemellt, d'Ufroe fir d'Carte d'identité oder d'Päss ugeholl oder zum Beispill och d'Chèque-service-Kaarten ausgestallt a villes méi. Am Etat civil, do gëtt dann zum Beispill d'Hochzäiten oder d'Partenariater traitéiert. Hei an der Relation publique sinn den Andy an de Philippe net nëmmen zoustänneg fir de Gemengebuet, mee och fir all déi aner Publikatiounen, déi d'Gemeng erausgëtt. An doriwwer eraus ginn och all eis Gemengefestivitéiten, wéi zum Beispill Nationalfeierdag oder d'Grouss Botz an natierlech villes méi, hei organiséiert. All d'Rechnungen, déi ausgestallt ginn an déi d'Gemeng bezilt, lafen duerch eise Service financier an eis Recette. Hei si mer elo op menger Aarbechtsplaz. Zanter 2005 sinn ech de Gemengesekretär vun der Gemeng Schëtter. Meng Aarbecht besteet haaptsächlech an der Koordinatioun vun de Gemengenservicer an an der Ënnerstëtzung vum Gemengen a vum Schäfferot. Awer dës Aarbecht maachen ech net alleng am Sekretariat, mee zesumme mam Annick a mam Ben. Dëst war elo en éischte Video zu der Virstellung vun den Servicer vun der Gemeng Schëtter. Wann et Iech gefall huet, da géif ech mech freen, wa mer eis fir en zweeten Deel iwwer d'Virstellung vun eisem Service Technique kéinte rëmgesinn. Äddi a bis geschwënn.